Куыд зонӕм, закъондӕттӕг органы куысты хицӕн фӕдыздӕхӕн у ӕвзарджытимӕ кусын ӕмӕ сӕ сӕ домындзинӕдтӕ иуварс кӕнын. Арӕх хицӕн депутатты номыл ӕрбацӕуы куырдиӕттӕ, вӕййы бынат коллективон домындзинӕдтӕн дӕр. Ӕрдзон ресурстӕ, арӕзтад, транспорт ӕмӕ бастдзинады фӕдыл парламентон комитетмӕ ацы къуыри бахатыдысты нӕ горӕты цӕрджытӕ, кӕцытӕ кооперативон цӕрӕнуӕтты арӕзтады нӕуӕдзӕм азты размӕ бавӕрдтой ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Фӕлӕ Гуырдзыстоны агрессийы аххосагӕн се хца дӕр фесӕфтысты ӕмӕ цӕрӕнхӕдзӕртты хицӕуттӕ дӕр нӕ баисты. Сӕ домындзинад у иу, цӕмӕй адӕмы номӕй парламенты цы депутаттӕ архайы, уыдон ацы фарстайы се нцой балӕууой ӕмӕ бахатой ӕмбӕлон органтӕм. Ӕз мӕхи копеччытӕ фесӕфтон, мӕ уыдонӕн хӕзӕрттӕ байвӕзтой, мӕ хицауад хӕсджын у махӕй. Мӕ уӕлармадӕ хӕсджынтӕй сросту, мӕ стетон дӕр хъуыддӕгтӕ кӕ. Ӕмӕ неужели Иристони мидӕг ахӕм адӕймаг бакӕсут ма мӕм къаликъохӕй дӕр. Уый дын Абхазы хӕстӕй райдай, уый дын Мӕхъхъӕлы хӕстӕй райдай, мӕ никӕдӕм нӕ басыдтӕн, мӕ никӕмӕ нӕ бахъуыстон. Мӕ сӕрмӕ хӕсгӕ дӕр нӕ кӕны. Анатолий Ильич, мы когда с ним общались, он сказал, ну, займусь я этим вопросом. Мы ему верим и просим, чтобы нами Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ проблемӕйы фӕдыл алкӕцы инстанци дӕр рацыдысты цалдӕргай хӕттыты. Инвестицион программӕмӕ бахӕссынӕй дӕр сын зӕрдӕ ӕвӕрдӕуыд, фӕлӕ ницы. Ницы раци ӕнхъӕлмӕ кӕсынӕй дыууын фондз азы дӕргъы зӕгъгӕ хӕсты бафхӕрдуӕвджыты проблемӕтӕ скъуыддзаг цӕуынц. Фӕлӕ кооперативон бӕстыхӕйттӕм ӕнхъӕлмӕ чи каст, уыдоны нӕй хъуыдыгӕнӕг. Сӕ къухты ис ӕппӕт документацитӕ, кӕцытӕ дзурӕг сты сӕ рӕстдзинадыл, алкӕцы хицауад дӕр сӕ бамбары, ныфс сын бавӕрынц, фӕлӕ конкретонӕй цы ӕмгъуыдтӕ, уый сын бӕлвырдӕй ничи дзуры. Президент с этой проблемой знаком, насколько я знаю, потому что мы воспринимали, выслушивали вместе эту проблему. Я уверена, что на контроле у президента данный вопрос стоит. Единственное, что нету просто ответа из администрации президента. То есть, если вы 9 сентября, как вы утверждаете, приходили к президенту, и он вам пообещал, что что-то, какой-то выход из этой ситуации все-таки будет и найдет, я уверена, что он не просто так это сказал, потому что будет реагирование. Но вопрос сложный. И для этого нужно все-таки время, какое-то время нужно для этого. Поэтому считаю, что чтобы им ответили, все-таки это люди, которые столько времени ходят по всем инстанциям и не получили еще никакого ответа. Руслан Рутенович, я считаю, что администрация президента должна им ответить. Хотя бы в какие сроки этот вопрос будет Не, ну, в решаться принципе, ориентировочно. ответить. Ныртӕккӕ ӕвзӕрст цӕуы 2010-2011 азты инвестицион программӕ. Парламентон комитеты сӕрдар Тедеты Руслан куыд банысан кодта, афтӕмӕй бахатдзысты хӕсгӕнӕг органмӕ, цӕмӕй гӕнӕнуӕвгӕ кооперативон цӕрӕнуӕтты проблемӕ дӕр хъусдардмӕ хаст ӕрцӕуа. Йе рул бачархуӕн. Сӕмӕ мах дӕр мӕнӕ куд депутаттӕ ӕма куд парламенти уӕнгтӕ, афтӕ бахатӕн хицауадмӕ, сӕмӕ инвестпрограммӕмӕ бахӕссуй. Инвестпрограммӕ бахӕссуй. Мӕ искуы уӕ хӕдзӕрттӕ сырӕзой мӕ, сымах дӕр фервӕзот мӕ. Афтӕ кабинетты расу-басу кӕной мӕ хатай, уый дӕр адӕймагӕн ӕнцон нӕу, искӕимӕ тыхзырд кӕной, уый дӕр зын у мӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, хицауад хъуамӕ ссара фӕрӕзтӕ. Мӕ сӕ ошы дыууӕ азы инвестпрограмма истугъзуӕ бухӕссуй мӕ фервӕзот сымах дӕр мӕ. Росӕвдени 18 год нӕ точно мӕ бон зӕгъын нӕ фӕлӕ давайте постараемся общими усилиями. Шӕмӕй хоше дыууӕ азы хотя бы 18 годы проект тасен соразуй, кӕд типовой тӕнистывӕд. Мәсән, бухӕссӕм инвестпрограмма. Вот, вот это мы можем сделать мы с нашей стороны, шигӕнӕн ис висоротчество. Радон хатт ныфсы ӕнкъарӕнтимӕ баззадысты ацы адӕм, зӕгъӕн ис, тагъд рӕстӕджы кӕй ӕрцӕудзӕн каруси ӕнхъӕлмӕ кӕсынӕн ӕмӕ сӕ фарста скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй. Ног азы Ног азы къӕсӕрыл нӕ горӕты хицӕн хӕдзӕртты хицӕуттӕн сӕ бӕллиц сыххӕст. Ӕрвати рӕстӕг цы проблемӕ ӕрзылдысты, уый сын ныр иуварсгонд цӕуы. Хӕсты фӕстиуӕгӕн сӕ хӕдзӕртты агъуыстытӕ Дзӕллаговармӕ кӕмӕн ӕрцыдысты, уыдоны иу хайыл ныртӕккӕ цӕуы куыст. Ив сын цӕуынц Бӕрзы иугонд Ирыстоны фӕрӕзтӕй. Къозоны фырты уынджы дыууын фӕндзӕм хӕдзары цӕрӕг Пухаты Тина йӕ ныхас райдыдта арфӕйы дзырдтӕй. Зӕгъгӕ мӕ кӕй ницуал уырныдта, уый тыххӕй мӕм арӕх хъыг кодтой, фӕлӕ уыйас цӕсты ӕнхъӕлмӕ кӕсынӕй адӕймаджы ныфс саст уыд. Ӕз с самого начала виасадӕммӕ фӕбрашаться кодтон мӕ лӕппу. Мӕ йӕ сӕры хицауы ӕрцыдмӕ бирӕ фӕцӕрут. Йӕхӕдӕг дӕр бирӕ заявленийтӕ фӕфыстам, фӕлӕ йӕ нӕ рыййӕфта. Президент ӕз дӕн тынг довольный. Мӕн йӕ сӕрӕнбон бирӕ, кӕм ын чи уый хурӕй бафсадӕт, уый сразу нын сет кодта мӕ Ӕмӕ ма иу къодойы вкусы уый дӕр уый сӕрӕнбон дӕр бирӕ. Кӕдӕм мо цы кӕнут, мо кӕнут, раивджыстӕм. Нӕ дам дын ӕй равджыста, фӕлӕ дам дын ӕй 100% ивджыстам, ӕмӕ мын афтӕ дӕр загъта. Мӕ мӕ уӕддӕр ницуал уырныдта, абон честное слово дын куы зӕгъон, уӕд. Мӕнӕ сиукъайы ӕрбасыди, сбарстой ӕмӕ мӕнӕ ӕрбасыдысты ме аразынч. Кусджытӕ дӕр, значит, сӕхӕдӕг рахицӕн кодтой? Алцыдӕр, алцы сӕхӕдӕг. Кусджытӕ дӕр мӕнӕ материал ӕрбаластой, уӕлӕ кусынц. Куыд довольны стут сӕ куыстӕй? Тынг, вообще тынг сырд кусынц, зӕхх лӕппутӕ сты хорз. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ, алкӕй сӕрӕнбон дӕр бирӕ. Арӕзтадон ӕрмӕг дӕр ӕмӕ кусӕг дыхтӕр парти Иугонд Ирыстон сифтонг кодта куыстытӕ цӕуынц хорз темпытӕй ӕмӕ уый раппӕлинаг хъуыддаг у, банысан кодта Тинӕ. Дыккаг агъуыст, кӕцы ныртӕккӕ ивдӕуы Кобылы фырты уынджы фӕндзай фӕндзӕм хӕдзар, ам дӕр хӕсты фӕстиуӕгӕн ӕфхӕрд агъуыст рагӕй ӕнхъӕлмӕ каст кусджыты къордмӕ. Тыхстысты йӕ хицӕуттӕ, фӕлӕ сӕм нӕ уыд фӕрӕзтӕ нӕдӕр арӕзтадон ӕрмӕгӕн ӕмӕ нӕдӕр кусджытӕн. Оршидарна низ файнагна, низ жестина, низ ниши шукуста, оршидарна ни. Очень хорошо. Обувь аудженис. Мастейто кадам план ханут? Мастейтон дӕрраты дӕр ис орозинӕгтӕ мӕнӕн кӕдӕм сӕ кӕдӕм ушӕсты, мусӕсты. Дӕллаг Уджабары стыр дыууӕуӕладзыгон хӕдзары хицӕуттӕ дӕр ног аз арвитдзысты ног ивд агъуысты бын. Хӕдзары хицауты былтандзур ныхӕстӕм гӕсгӕ дыккаг уӕладзыг уыд къӕвдайы бын. Ӕгӕрыстӕмӕй, дам, къӕвдадон фыццаг уӕладзыгмӕ дӕр хъардта. Ныр кусджытӕм дардӕй каст ӕмӕ йӕ зӕрдӕ рад. Ez orta восьмиос худи восьмиос. 8 августа Ошхазол налдар окушко бозад мя кришот өлдар хончетав осколочни. Осколочни. Ма имам шалдар хотто дестеше дестив шедестив. Ма зағал ма костар абуршавст абуршавст ма. Абба ма бозади. Бозадис. Орта восьмиос эрм. Еми ашарам бун бира мен бибелтелек толиккан иличан. Nu zahtuzen, aftaftavel kardasem. Medam szarazám, imen szabisat kutta farun, no parlament ödis. Kuad mädärmen szabisat kutta. Oma mä röstää kusaga mia fettui, хажар. Mä fettui ro кавдожит я худор мидага зарофтор. Мӕнӕ ирен партия разына, партия фӕиттӕй. Ерен сашарам бомбира партия андar, парламент андar. Mä röstui torgin darabun ja histar mena kush табун розмена. Мена лостуй мотирол мам не лорозинч. Сашарам бомбира. Иугонд Ирыстоны хъӕппӕрисӕй ма фӕстаг рӕстӕджы цы хӕдзӕртты агъуыстытӕ раивдӕуыд, уыдоны хсӕн сты Козайы фырты уынджы цыппӕрӕм хӕдзар ӕмӕ Герцены уынджы ӕртыккӕгӕм хӕдзӕрттӕ. Ныфс нӕ ис ӕмӕ ацы номхыгъд дарддӕр дӕр кӕй фылдӕр кӕндзӕн уымӕй, уымӕн ӕмӕ тыхст ӕмӕ ӕххуысмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсджыты нымӕц нырма дзӕвгар у.